Cɛ luny jɔk bia ŋä guic. Ɛ la silima. A kuɔl. Can dee pa̱a̱rä. Wuɔth kä yekɛ nyuɔth inin. 100%. Thilɛ tuany mi te thi̱n. Thi̱n kä 100%. Ji̱dä 100% thilɛ mi te diw thi̱n. Liɛlu. Mɛn ɣööŋ a pew. Mɛn ɣööŋ a pew, liɛl mi ɣööŋ a pew. Mi jɛn kɛ ci jiöŋ. Mi yɛ moc kɛ cam. Jɛn ta̱a̱ liɛlu. Do̱nyi caw caw nɛ caw caw nɛ caw yɛ ma wä kɔn gak. A kuɔl mɛ ci kɔn gak. Bi päl yɛ liɛlu läc ikä. Bi päl yɛ lac. A kuɔl. Nyan a ŋɔth. A dee ni ni wä kueth. A kuɔl. Ŋän ciek mɛ mi guic yɛ ci ŋän ciek mi di kueth. Ɛ ɣöö ci liɛlu a guɛdi. Liɛlu ci ja guɛdi biɛ guɛdi biɛ ŋuäc. A kuɔl. Ta̱a̱ an tekɛ ji̱ mɛn ku guey jiöŋ ci wath. Okay, breaking news kɛlɛn. Jubɛ liɛl a waŋni. A kuɔl Jubɛ liɛl a waŋni. Dɔɔny ji̱ bul bi wi̱i̱ thun la thun nyi thurot. Ɛ bi cuɔ̱ŋni ci liɛlu. Jubɛ ja waŋni. Jubɛ ja waŋni, Jubɛ mɛn ci liɛl rɔɔdu kiɛk thi̱n ja dɔpä. A cuth kɛ rɛy liɛlu bɛ pɛny kɛ rɛy liɛl tu. Ko liɛŋ liŋ kɛ human being ci liŋ kɛ jɛ. Ŋän cän go̱o̱ri biewni ciɛ ji̱. Ko already you fail kä community dun. Community Nuääri bɛ kui̱ ji̱ lɛ keep bia human being. Ɛ jɛn ci bɛ lɛc kä mɛ walɛ. Ko Nuäär la ya lak bɛ ji̱ puɔm, bɛ ji̱ lak, bɛ ji̱ tɛny, bɛ ji̱ rial kä bi gɔaa, bi gɔaa, bi gɔaa, bi gɔaa, bi gɔaa. Ɛ yɔ ci ku tek. Bi kulɛ bɛ nyɔk lac rɛydiɛn. Ɣän kan wä lac kä community ja̱a̱nä. Kan wä lac thi̱n. Ci lac rɛy community käda. Nuääri yi kueth kɛ 4 months. 4 months to go. Ti la Nuääri a kueth ikɛ ca ji̱ a riɛt kɛ. La jiök ni ji̱ a kuɔl na li̱th. Cɛ dee mɛ liŋ kɛ liɛlu. Ko ji̱n liɛl in tekɛ ji̱. Cɛ rɛ liɛl jiök mi yi wa̱a̱y. Kɛnɛ yiër bɛɛl naan. Yiër bɛɛl naan in jɛn ta̱a̱ liɛlu. Ko yiër bɛɛl naan cɛ la lunyɛ jɛ piny gua̱a̱mɔ. Ŋo̱ŋ na kɛ liɛl mi pɛn dɔɔr. A kuɔl. Liɛlu yɛn kɛ liɛl ŋa? Liɛl mi pɛn dɔɔr. Thil i̱ ŋa̱t i̱ kɛ liɛl guur i̱ Salva. Kɛ liɛl kun kɛ naarɛ. Pärkɛ. Guur naan in lum, mɛ lum gaat kua̱r ikɛ. Te lum män kua̱r ikɛ mi ciɛ kulɛ lo̱k bi ji̱n ɛ gua̱n tɛɛrɛ. Guur dɔ̱ŋ ni ni ci ba̱t. Liɛl a liɛp kɛ ni. Ɛ nyuɔn bany. Ma liɛl ɛ ŋɔth. Liɛl a liɛp kɛ ni. Ɛ ga̱a̱c tut. Mɛ liɛl ɛ ŋɔth. Liɛl a liɛp kɛ ni ɛ taŋ ginyɛ. Kɛ bi taŋ. Taŋ bɛ liɛl ɛ rir. Cɛ ni kɛ nɛ mɛ. Bɛ liɛl thil kɛ pɛ bɛ rir liɛl guur Salva. Bɛ liɛl ɛ rir cɛ ni kɛ nɛ mɛ. Ja li̱wä dɛ. Kɛ mi wee ben kä dee jɛ bo̱r. Kä dee jɛ bo̱r. Bɛ liɛl lu ci raar. Gaat diaal ya näk kä Nasir. Ba liɛl lu ci raar kɛn. Kɛ liɛl guur Salva. Tɔr gilɛ mɛ nɛɛni mɛ puanykɛ. Bɛ liɛl Salva ŋɔp si maximum. The next one. Liɛl guur dɔɔŋ ni Bol Ŋel. Wala Bol Mel liɛlu. Bol Mel a kuɔl. Liɛlu. Dee na ŋɔŋ. Kɛ liɛl mi ci pöör. Mi ci wa̱a̱y. Ɛ bi ben do̱nyi kä social media kuäth Nuääri kɛ jɛ. A kuɔl. Ti kɛ value. Ti kɛ value. Dhɔl liɛlu mëë waŋ jɛ nɛ ci waŋ Black America ni. Ci kɛ nɛ waŋ ɛ. Ba liɛlu nyɔk waŋ nyɔk. Ci ciötdä pa̱r wec inin, ciötdä cɔalɛ Nyatɛr. By the way, the prince one. Ram mi thil riɛk kä community. Mi thil riɛk kä community mi dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn ciötdä. Bä rɛy liɛlu bä tɛt. Bä rɛy liɛlu bä tɛt. Nyɛ raal a kuɔl. Nya do̱o̱ liɛl. Nya liɛl kuɛl. Nya liɛl pɛr. Nya murɛɛŋ. Di kua̱r yiŋ bi ku yiöny bi i̱ mam ɣä kɔn gaak bi päl liɛlu kuäŋ di ja̱a̱n liɛlun. Tɔ̱rɔ̱ kɛ di Nuääri ca keni kɛ liɛlu nya di̱t tiɛɛr. Ŋɔ̱ŋ na kɛ tiɛɛr mi bath kɛɛl kɛ liɛlɛ. Liɛl pur. Di Nuääri a kuäth ci di Nuääri diaal ci kuäth ci kɛ yany. Ca i̱ diɛl guec. Ŋa̱c kɛn ɣöö bi car. Liɛl guur Salva. Thɔɔth thok da̱ liɛl a dɔpni. Ja waŋnä ja li̱pädu. Ti kɛ curse. Ku i̱ muc kɛ jɔŋ kɛ puɔth. Nyan a bul jɛlu. Ɛ ci liɛlu poc. Ɛn di ŋä kueth ji̱n nyan a bul. Ɛ? Ɛn di ŋä kueth ŋä dee kɔn pa̱a̱n ɛn kɔn ji̱. Mi ci ɣöö ka̱a̱k ka̱a̱kdu kɛ ɣöö ci muri ya donation kä zoo. Gaat diaal in kɔn tin diaal in kɔn tin la bä kä rɛy yiër ya yiëëkiɛn bi jek ba bi piŋ ni mur ba piŋ ni ba piŋ ni ba piŋ ba piŋ ba piŋ ba piŋ. Yɔ jɛn jiɛndiɛn. Bi lo̱o̱ koth ji̱n. Rɛy snow wä kɛ ɣöö liɛlu yɛn rɛy snow. Mɛ pɛt pikɛ mɛ luay ni pikɛ nyɛn ta̱a̱ liɛlu. Nyɛn ta̱a̱ liɛlu a kuɔl. Nyɛn ta̱a̱ liɛlu. Bi rɔ kua̱ cuŋ ɛ bi kupɛn wee yɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ ba puɔ̱ny liɛlu pa̱ny ba kɛ ŋɔth. Liɛlun yɛn diaal yɛn ja̱a̱ŋ liɛlun. Kɛ ɣöö liɛl ca̱r ɛmɔ mi ci a lueŋ ni jɛ mɔ. Thilɛ gua̱a̱k kɛn ɛ kueth kä community nuɔ̱ɔ̱rä ci na get tired kɛ ji̱. Kɛ ɣöö yɔm mi ci thil biëli ti pɛyi. Ci thil mi pɛyi biëli bi liɛlu bɛ yɔ̱ŋ kä social media biɛ ku dɔny. Kɛ ciök di ciök rak. Ciök ku yɛn kɛ ciök rak dee kɛ pa̱a̱r kɛ ciök ciek. Ciök kä. Cikɛ dee pa̱a̱r kɛ ciök ku. Cä ni do̱nyɛ gɛŋ gɛŋ nɛ gɛŋ gɛŋ nɛ cä ni do̱nyɛ jɛ nɔ. A kuɔl yɛ kɔn lut. Yɛ kɔn lut. Ku nuɔ̱ɔ̱ri rɛ kɔn ku kɛ päl ku ben kua kuäth ni ŋä ba bakɛ kɔn mi wee kuäth ni ŋä bi päl. Ban mi wee ben ŋä nuɔ̱ɔ̱ri. Ca liɛlu dui̱r. Kuäth kɛ thok ja̱a̱ni kɛ ɣöö ji̱n ca i̱ lo̱k ja̱a̱ŋ community kulɛ nyɔk kɛ luc jɔk kä ja̱a̱ŋ community kɛ ɣöö nɛnɛ bi kulɛ jak kɛ ɣöö ba i̱ wä nhɔk kɛ ɣöö kuäth ni nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ji̱ ja̱a̱ŋ dee mɛn accept. Ja̱a̱ŋ ci kɛn dee mɛn accept kä community diɛn. Kɛ ɣöö ji̱n ci kɛ torture dar mi la mi̱th kä ruaadɛ. Ŋɔ̱ɔ̱ŋ na kɛ do̱l lam mi dee ca päl i̱ wal tëë yiath kɛ ro̱l mɛ piny liŋ li̱th. Bi kac kac i̱ ci i̱ ɣän i̱ ta̱a̱ kɛ duel mi kɔk duel mi kɔk liɛlu yɛ ŋa̱. Ciɛ kɔk kɛ kɛn ŋa̱c nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kɛ mur mi yɛ pakanɛ. Kɛ wä kɛ kɛ ŋa. Mɛ kua̱c ji̱ diɛl guic kua̱ bi̱i̱kɛ bia bi̱i̱kɛ cuŋ raal guic du yɛn kɛ raal tial. Kɛ raal cɔl guut dɔɔŋ ni Salva. Mɛ ci luany. Guut dɔɔŋ mɛ jälɛ. Cikɛ dee mɛ pa̱a̱r kɛnɛ gaat in nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kɛ ɣöö ji̱n mɛn kɛɛl ɛn gɔaa ɛn cä nhɔk ɛn cɛ admit kä rɔaadɛ. Ɛ ɣöö tëë mi cä leny ni ji̱. Kɛ ɣöö ɛ thar ɛn ɛmɛ. Ɛ thar mi gɔaa mi ci Kuoth ɛ rialikä mi daapä ni yɛn ɛ gaat. Ciɛ thar mi luɔmkɛ. Kä sim 2 kɛ ɣöö luɔm ji̱ kɛ sim 2 ca ji̱ lum kɛ sim 1. Sim 2 jɛn ɛ luɔm kɛ ji̱. Ci sim 1 ciɛ bɛl. Kɛ ɣöö sim 2 jɛn ɛ pik ni jɛ kä. Kua ŋa̱c diaal ɛ piɛk thi̱n ɛ kɛn i̱ liɛlu ko̱t. Ci kɔn dee pa̱a̱r kɔn ji̱. Puɔ̱ny ni lɛ mɛ ɛ cieŋ mi mi̱th. Kɛ ɣöö thal ɛ kuän bɛ cam ŋän cien jäl kɛ drive through mɛn jäl kɛ mi̱eth wi̱c caarä. Kɛ ɣöö thil i̱ life kui̱ci ɣöö la gat ɛ thath kɛ kedi kui̱ci la gat ɛ puak kedi. Kui̱ci jɛ mathɛr dee duel dee yiec di ŋäci ni ɛ do̱ny buɔl ɛnan cal cal kɛ ɣöö bi ben kä social media bi nuɔ̱ɔ̱ri bi kueth jɛn ɛ ŋäci. Ban te thi̱n nya liɛl ŋa̱c. Cä ni päl. Kuänh du bä thilɛ mi ɣäätdä thi̱n. Kuäm wa wee biɛtdɛ bi ŋa̱cni wä dɔ̱ŋ ti mi jäl kɛ ji̱. Bia bi̱i̱kɛ bi jaa tuɔɔm bä liɛl bi ŋuɛt. Biɛ tuɔɔm bä kiɛŋ nhial. A nyan a bul jälu. Ɛ nyan a bul a teny, ɛ nyan a bul a kual, ɛ nyan a bul a teny. Nya mur waŋ. Ŋɔŋ na kɛ mur mi koot, yɛ kɛ mur jiök. Ŋɔŋ na. Bɛ wi̱cdɛ ku guɛt di wee ti liɛlɛ kɛ mi̱em. Kɛ mi̱em diaal wä dee a thuk ɛ jay bil kɛl ŋa̱c. Guɛt di wi̱c nan di wi̱c mi di guɛt. Guɛt ni ŋu. Kä jɛn stress. Raal wi̱cdu la cuŋɛ. Ŋu cieŋ wi̱c liɛlu kɛ raal ɔ. Mi cie ɣöö ji̱n cieŋ mi liɛl kuɛl mi liɛl rɛɛn. Thilɛ mi luthi. Community da thil ram bi ŋä lo̱k thi̱n kɛ ɣöö ka̱n ɛ lo̱k kä Nuäär community. Thilɛ gat jiäkni mi a dueelä. Thil ram bi ɛ lo̱k kä Nuäär community käda. Ɛŋä Nuäär mi pok. Mi diɛl. Maar ɛ Nuäär gua̱a̱r ɛ Nuäär. Ci kɔn dee pa̱a̱r ŋän kɔn ji̱. Mi di wä ri̱ŋ ŋi̱ny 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 bi Nuäär ben kueth. Kɛ your own mistake jɛl ŋa̱c. Kɛ your own mistake. Kɛ ya liɛlu lo̱k ɛ Nuääri. Ji̱n Nuääri, ji̱n la wuni Nuääri, ji̱n la tek kɛ gua̱a̱m ti ciek riet ni rɔɔdɛ yɛ kɔɔth liɛl. Cɛ riet ni nɛ liɛl. Ɛ ji̱n ilɛ ji̱n ti ŋuudi. Ŋɔ̱ŋ na kɛ liɛl mi yɛ liɛl jɛ mɛɛl. Kɛ ciök ti yɛ ciök ketkä. Cieŋ ɛ dan ɛ dak ɛ nath ɛ liɛl bä tɛ pɛn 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 mɛ a liɛl guur ca liɛl yɛn wä joc. Di kɛc kɛc i̱ kɛn ja̱a̱ŋ i̱ bia teni kɛ ja̱a̱ŋ da̱a̱n di. Ja̱a̱ŋ ni ba bi kuany ni wec. Ka̱n ni kɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ liɛl luäŋ mi naan i̱ jiö yi̱ kɛ ja̱a̱ŋ nyieny kɛ nɛy tɔkɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Liɛl ciɛth la mi a li̱ŋ ɛ wala li̱ŋ ɛ na. Cua li̱ŋ ɛ liɛlu. Thɛm ni a li̱ŋ kɛ gua̱a̱ la li̱ŋ na cua li̱ŋ a liɛlu. Mëë ya liɛl dämuɔ näk ni cu iŋu lɛl. Ciɛ jɛn ɛ ri̱ŋ yi raar bi wi̱i̱ bi thunyku. La keny raar kɛ raŋ ni ciɛ ya duac thi̱n kɛ ca kuc. Ŋɔ̱ŋ na kɛ juɛk yɛ kɛ juɛk McDonald. Gɛlu. La thit kɛ mɛmän ŋi̱i̱c jɛ ciek la kuän a dhal ɛ di ŋi̱i̱c jɛ. Cä rɔɔdä nyuɔ̱thi mi naan cä rɔ bi nyɔk nyuthi. Ko̱ŋ ɣän thilɛ cɔw di go̱o̱rɛ kä social media. Ji̱n liɛl mɛɛdɛ mɛ mɛ go̱o̱r cɔw kä social media ku mur wa duec yɛn kɛ loth mi ci bi wak. Cɛn a muɔt juäk den ɛmɛ. Mɛn ciɛ nɛn. The best one. Daabä ni nɛ gaat. Ca lum ni lum kasara. Is the blessing juäk. Cɛ dee pa̱a̱r kɛ ji̱. Guic ɛ gɔaa. Ciɛ ka̱n kɛ piɛl te rini ɔ te mɛn ci ku ben kɛ true color. Kirim lial lu nyɔk ɛ yi̱ri gɔaa nya liɛl car. Ko the good thing mɔ nhakɛ wä cikɛ päl mɛ lät mɛ kapä nɔmɔ. This is the good thing jɛn nhakɛ. Ko lät mɛ kakä ciɛ päl. Kɛl mi cä nhɔk gɔaa ko ci ben ni bia bikɛ ala ɛ dɔ̱ny ɛ ma wä kɔn gaak. Kɔn mɛ ci kɔn gaak. Gua̱a̱ mi liɛl guɔ̱r thi̱n. Thilɛ jɛ. Thilɛ gua̱a̱ bi liɛl guɔ̱r thi̱n wi̱c ɛmɛ. Kiɛ kä America. Dui̱rɛ ciötdɛ liɛl car mi liɛl ŋa̱c wi̱c. Dui̱rɛ ciötdä. Ci liɛl dual. Dee kɔn pa̱a̱r ɛn kɔn ji̱. Ŋäci ni lac kɛnɛ mi̱eth. Thilɛ mi dɔ̱ŋ mi ŋäci kɛnɛ jiɛn ɣöö ci raan ben biɛ ci cieŋ ciɛ jakä buna bet cɛ luŋ. Di wee buna bet ŋa̱c, sorry, kui̱ci buna bet ciɛ dee ŋa̱c buna bet ɛŋu. Cä liɛl i̱ lueŋ mɔ naan ci jiök gat i̱ tin nyieny kɛ na cikɛ ja̱a̱ŋkun cä lu lam ni a li̱ŋni. Kɛ nuäärä kɛ rɔɔdiɛn liɛl i̱ la li̱ŋ cu proud i̱ tëëk ja̱a̱ŋ ri na näk thilɛ ja̱a̱ŋ ri ca ko̱r bɛ tɛɛl cä lu. Nööŋɛ cieŋ ëë kɛn tɛ kɔn i̱ ci yi̱c inɛ i̱ mam ni kɛn inɛ go̱o̱r kɛn i̱ gua̱a̱k kuan kɛ i̱ Jubɛ kɛ dɛk kɛ gua̱a̱k kuan. Ɛ jɛ riŋ kɛ kä Nathɛr kɛ ba rɛy wec jɛ piny kɛ Jubɛ jɛ dak ŋuath kɛ liɛl Nathɛr ni kuan kɛ Jubɛ. Cɛ lɛ man i̱ waŋ wa bi liɛl wun yɔth thi̱n ɔ. Na wun ba liɛl wun ŋuɔth ɛ Uganda. Ko̱n te diaal i̱ ya thany ya rɔ thany thi̱n. Dhɔra ma naan kɔn ji̱ Nathɛr. Dhɔra ma naan. Bikɛ buɔ̱ny yiër nɛ bikɛ a guic kɛ ciɛ bi nuɔr kɛny raar i̱ pi̱n ba wi̱c raan tiɛɛr rɛy. Ɛ tɛr mi ci bi thuɔ̱k. Ni ti luaŋ ni ti jiäk ti thil luɔn ni. Di luac yɛ käp cia wecdun ba̱ny piny kä Warap yö. Yö liɛl wun kä Nathɛr. Bä yɛn ɣɔw bä däk. I̱ tëëkɛ ŋuɛŋ ŋuɛŋ tëë ŋuŋu. Ciɛ kɛn ëë nööŋ ni liɛl wun cieŋ ëë jäl yɛn kɛ ŋa̱t ni jäl yɛn kɛ gui̱c yɛn. Teni yɛn wor wor ni. Mëë ri̱ŋ yɛn cieŋ ëë kɛ thor biɛli kɛ mac jiro̱o̱ni. Ɛ lain di̱i̱t ni ɛ lain tɔt. Liɛl wun yɛn diaal yɛn ja̱a̱ŋ diaal kɛ thäp. Liɛl wun kɛ thäp yɛn diaal. Liɛl wun yɛn diaal kɛ thäp. Ɛ bɛ kua̱ bikɛ in tëëkɛ ŋäŋä liɛl nuäärä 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 dhil kɛ pal ala Kuoth. Ko kɛn tëë mi̱eth kɛ ji̱ gua̱a̱c ëëdan ëë a i̱ nööŋ ɛ muɔr kɛ ji̱du. Mëë ca i̱ nööŋ ɛ muɔr kɛ ji̱du. Bi bɛ tëk dhɔn nuääri. Bi bɛ tëk kä Nathɛr yɛn gua̱a̱ bi thok nuääri bɛ ŋa̱c thi̱n. Ca ji̱ rialɛ kä cia̱a̱ raan. Cu i̱ bɛ kuɔŋ nuɔ̱ɔ̱r bi na bɛ moc kɛ riɛk rɛy cieŋ bi na bɛ näk. Kɛ muru kɛ muru jäli jɛn yɛ kɛ kɔk rɔc duëël yalu. Kɔk rɔc in kulɛ ŋa̱c kɛ mi thil duëël kɔk rɔc di yɛ ŋa̱c di ti kɔk rɔc thi̱n. Kɛ duëëlu ɛ kɔk rɔc. Duëël yalu ɛ kɔk rɔc. Ŋɔ̱ŋ na kɛ cieŋ mi thia̱a̱ŋ kɛ ban nya liɛl ŋa̱c mic. Kɛ mi luäŋ luäŋ ni gua̱a̱th thil riet ɛmɛ ŋuath kɛ ji̱. Thilɛ mi rɔ̱diɛn mi ŋäc gölä. Bi ker kɛ run waŋ yɔ ci thil ram mi kuäthi kɛ thil ram mi maar kɛ ji̱ ci maar kɛ ja̱a̱ŋ. Thil a ci ɛmɔɔr ci maar kɛ kɛ. Thil ram mi nhɔk kä kɛn i̱ diaal kɔn. Bi wi̱ni bi yiëë kä social media kɛ ɣöö thilɛ mi lätdi bi wi̱cdu bi yiëë social media bi kueth ni nuääri. Kɛ ɣöö thil i̱ something mi dɔ̱ŋ mi. Jɛn ci bar rɔ kä mi̱i̱t ni kä kɔmpani mi̱eth ci bar rɔ thi̱n wɛl liɛlu dee ŋɔk. Mi cikɛ duɔth thi̱n ɛmɛni thɛp ti buni liɛlu mɔ ciɛ jɛn dual kɛ ɣöö ŋa̱th kɛ liɛlu. Ken rɔ bar. Mëë bar rɔ liŋu mɛ ŋɛ̈ny lɔ̱ŋ ŋu ken nyin nuɔ̱ɔ̱ri cu ŋuɔ ko̱ri liɛlu cieŋ thieŋ kɛ kamera ni bi liɛlu ka wi̱i̱ tëë mi jɛl kɛ ji̱. Jamɛl mi gɔɔk. Jamɛl mi gɔɔk. Jiök jual. Nathɛrɛ nan lac kärɔa. Nyuŋgul ti̱i̱rɔ jiök ti̱i̱rɔ. Kamda kɛ ji̱ thilɛ kɔn pälikä teni liɛl thi̱n kärɔa. Nyan a ŋɔɔth. Nyan a liɛl. Ɛ kɛ ben wä ɛ jɛn ŋɛ nuɛri diaal i̱ gaakɛ. Cu lɛ gaakɛ nuɛri diaal ku ben kä ŋä. Liɛlu kɛ liɛl muɔɔr i̱ daabi kɛ liɛl Salva kɛ liɛl Bol Mel kɛ liɛl ji̱ kua̱run diaal kɛ thäp. Kɛn diaal kɛ thäp. Liɛlun yɛn diaal kɛ thäp. Kɛ liɛlun i̱ Jubɛ. Mɛn i̱ yɛn i̱ dɔ̱ŋ ca bi jek. Liɛl ɛmɔ dɔpɔ cia warɛgani waŋ cieŋ i̱. Kui̱ yɛn i̱ ɣöö bia lac thi̱n. Warɛgani dee waŋ liɛlun kɛ selfish dun nɛy ti da̱a̱r lan ti thɔɔl ɣöö dee nyuur kɛɛl kɛ na. Nɛy ti da̱a̱r ti thil luɔt. Bia mɛ luäŋ kɛ ruɔl in South Sudan ɛ bɛ gɔaa. Bia mɛ rul ɛ bɛ gɔaa mi wä nuɛ tetdɛ wä woc thi̱n bia rul ɛ bɛ gɔaa South Sudan bɛ gɔaa. Lɛt mi la mi̱th kärɔadɛ. Cɛ gaat donate cɛ nɛmɛ ba̱ny somewhere nɛmɛ ba̱ny somewhere. Jɛ la but kä social media ni ciaŋ kuëth. Ci puɔ̱ny nɛni Yecu. Nyɔkɛ lel cɛ ŋa̱c mi la wi̱i̱ a video ni a the play. Mi ŋäc ni jiɛn kuëth a gɔaa ŋu la video ni a the play. Lam ni ka päli di kɛ wi̱du computer. Drug dealer mi mental. Mi bal bipolar. Ŋɔŋ na kɛ ŋɛth mi ci puth. Dai wi̱du kɛ yikɛ luɔm wä muɔm mɛ miɛm yalu. Man dɔɔŋ mi cɛl ŋa̱c yɛn tuɔk luɔm ni kɛ itɛn wan. Di kɛ wä ŋa̱cni kɛ nuɔri jiäkä kä jɛn gɔɔy nuɔri nɔmɔ wee ca ilo̱k kɛ nuɔri mi jiäkä nuɔri ŋu dap kä diɔ̱k kɛ nuɔri mɔ. Mi dap kä diɔ̱k kɛ nuɔri mi ci yɛn gɔɔydiɛn. Ci wä nuɔri kɛ ni di gɔw. Kɛ wä nuɔri la ra kut ɛ bɔk. Ŋɔ̱ŋ na kɛ liɛl mi yɛ dhär mil. Bi kua̱r ri̱ŋ bi a duny yɛ kɛ cal. Cɛ kɛ cal kɛn a ŋɔth a gɛɛl. Di rɔɔdu pa̱a̱r kɛ nɛy kɔn nuɔ̱ri kɛ kɔn nɛy ti gɔw. Gɔɔyda kɔn nuɔ̱ri cia luny ni dɔɔr kɛ cakɛ yɛ jak ku wä bi yɛn a na kä Junubä Sudan. Junubä Sudan mëë bo̱o̱n na kɛ nuɔ̱ri tëë ci bo̱o̱t. Kɛ separation yɛn cia bo̱o̱t kɛ unity. Dee liɛlun a bɛ rɛl a walɛ dee yɛn a kui̱ci bɛ dak dee tekɛ 10 years in Junubä Sudan kɛ liɛl a maar. Kä til yɛn tha̱a̱ŋ na thi̱n. Tëëkɛ ŋa̱t mi luthi la ya pal kɛ Salva i̱ kuäär Junubä Sudan ci liɛlu yɛ go̱o̱r teni ji̱n ɛ pɛn pɛn mɛn mi yɛ ŋa̱a̱ŋ ya liɛl ɛ ben kueth a lath. Ɛ ci li̱w ni liɛl man. Ŋɔ̱ŋ na kɛ cuth wi̱c mi ya li Bol Mel. Ba liɛl ɛ ŋuɔt bä nya Salva. A duut ŋɔth liɛlɛ. Komɛ nhakɛ bi ja̱ŋ tɔɔdiɛn näk thi̱n. Jɛn the good thing ŋa̱c jɛ 100%. Thilɛ mi yali ja̱ŋ ɛl dɛl ɔ kɔny kɔc cɛ bi tuɔɔk thilɛ mi yali kɔn kɔc. Bi liɛl wurɔ näk kärɔ. Cia dee min survive thi̱n South Sudan nan. Bi ku bɛ lɛl nuɔri kɔn i̱ kɔn thik ti three ŋɔth, thik ti three ŋɔth jalu. Nuɔri di kɛ mɛ luäŋ a wuɔc. Kä mi kɛ tɛɛt in kɔn in cia wä collect somewhere tin kɔn in stupid people in kɔn in useless ni tin kɔn in ci rɔ ben jek kɛn ti kɛ mi tɛɛr kɛn kɛ nuɔri bikɛ lac ni walɛ. Dee dhɛ liɛlun kɔn mɛn nhak kä ruaadɛ mɛn kɛl cɛ nhɔk kä ruaadɛ ko jɛn muɔn thäl pä jɛn thuɔk liɛl yön jɛl South Sudan. The good thing ɣöö cɛ nhɔk ɣöö South Sudan ca ri̱i̱t la Uganda mɛnɛ. Which is the good thing a jɛn a nhak. Gua̱a̱ bi liɛlun thär ba ithinä. Kɔn ni ti ci nɛy ni ti jiɛ kɔn wä lo̱ŋ ni ni yak. Dee ni kɛ ka̱mi ɣɔw kɛ li̱w dee ni kɛ ka̱mi. Kɛ anything you want dee ni kɛ ka̱mi. But mi ci kulɛ ri̱ŋ ri liɛlu pɛn pɛn dee liɛlu piɛ kibrit. Ciɛ mɛ liɛlu ku dɔp kɛ gath. Ɛ jɛ ri̱ŋ ri̱ŋ rɛ mɛ ri̱ŋ ri̱ŋ rɛ ri̱ŋ ri̱ŋ rɛ mɛ ri̱ŋ ri̱ŋ rɛ mɛ ri̱ŋ ri̱ŋ rɛ. Sorry. Talk life. Yeah. Can I shower? Okay, thank you. Dho̱r in tekɛ gaat in ti man i̱ gaat in thil a gat ya thiec. Ji̱n tëë gat in bi ji̱ min thiec. Kä ŋäc in do̱ny buɔl. Ŋɔ̱ŋ na kɛ liɛl mi yɛ snow. Kɛ ŋäc bɛc snow. Dhil yɛl ku riŋ raar ŋɔn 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 ŋɔn. Dee kɔn pa̱r ɛn kɔn ji̱. Ji̱n ɛn ɛmɛ is a mother stomach. And I'm proud to be a mom. Not to be idiot in social. Back every day la mɛn yɛn ŋɔ kɔaŋ. Alcoholic. Mi drug mi mental. Cɛ rɔ dee gäk in duunä kuɛ jɛ ŋui̱ lɛl a luk i̱. I'm proud of her mother. Kä ji̱n, ji̱n mother liɛl. Ji̱n mother liɛl. Nyana tɛny. Nyana ŋɔɔp. Nyana liɛl. Nya murɛɛŋ. The real woman. Ram mi ken mur a thop ciek mur nyana tɛny. Kɔn nyirin wärä kɔn nyir a gɔw. We are the best people. Kɛ guam mi thil nuɔr ci juɔr rem a survive thin. Kɛ kɔn a kɔl a wäl luntɔ. Kɛ kɔl a tay nɔ luntɔ. Kɛ kɔl a kuoth luntɔ. Kuoth ɛŋu? Kuoth ɛ nuɔr. Kuoth ɛ nuɔr. Mi ŋɔth liɛl a tɛny. Mi ŋɔth liɛl a nyan a tɛny. Cia yikɛ ciöt wutdä. Kɛ ji̱n. Gua̱a̱ ŋi̱i̱c kɛ thi̱n mäni ɛn kɛn te buɔ̱m buɔ̱m ni kɔn i̱ dɔk style. Jɔc ji̱ ɣöö nɛnɛ min te rɛy liɛlu. Ɛ pɛny in the cut. Kɛ liɛl yɛ rɛy yiër bäp di̱i̱t. Cɛ rɛy liɛl bäp di̱i̱t. Ca rɔ̱ŋ thi̱n. Wal liɛlu yikɛ bi lät. Cikɛ bi lät kɛ wal liɛlu. I'm still doing good. Kɔn nyɛ nuɔrɛ kɔn nyɛ rɛ gɔɔ mɛ wunä kɔ. Ɛ jɛn kula but kɛ yikɛ tueth cɛ kɛ ma di̱i̱t ɛmɛ ci daak. Ba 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 nuɔr ba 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 ba. Cɛ rɛ jiök mi wap. Kɛ mul mi liɛl rɛɛt. Min jäl kɛ kɔp. Kɛ thurbil mi a naŋ jaŋ yath mi a kaarä kɛ ca pa̱a̱ni kɛ diaal yakɛ woc jɛn ta̱a̱ liɛlu. Ko namɛ kɛ liw is zero. There's nothing inside. Ca nɛmɛ rɛt. Ca moc kɛ liɛl plastic. Ca nɛmɛ rɛt. Ca wä puɔt. Ca kulɛ wä ruɔthin.